Arui ngathor hi ithum Prohowui pazat hi masingkaranglaga baptism and its importance, rukahik kala hiwui kankhana kaji maramli teomeikha share sāngai. Baptism kaji hi Greek tuiwui eina kharāna, baptisma kaji tui hiwui eina khuilaga baptism hi kharāna da hāngdalei. Kala hiwui kakhalatva pheokhamathā or ngaphum khangasak na da hāngdalei. Pheokhamathā hi phaptāmeida, phaptāmeikhavai Old Testament li pākhayang atam tharan Naamanwui, Aram's shipaiwui commander Naaman kajiwui khararchan ithumna kashā samphanga. Rai pinglāka, kha phare kazāhaowa. Chiwui vang eina ayarli shokkha khayākalāka, kha shimli khaung atam tharan a hi charudai. Hiwui vang phare kazāhaoda a hi khayākalāk eina mazatpaimana. Chiwui vang eina Prophet Elishana ali hānga, Jordan kongli vālaga shinishida vārupai daolu. Awui kahāng nganāda ana chili vārupai da atam tharan, tharzarena angangnaowui phasā thāda soft sālāk eina awui phasā chi thāda onhaowa. A hi Jihudinao maningmana, thālala Varewui leikashi chi yurchat makhaila, Varewui lukhamashan, Varewui leikashi, Varewui huikhami chi hithāda tāshungmira kajiwui amahā sāda Old Testament li Naamanwui khararchan ithumli thāda samphangngasaka. Baptism here is a sacrament. Sacrament kaji khikhala jiakha kathara otsin kajina. Baptism is an ordinance. Ordinance hi khikhala jiakha, reikhameiya akhana nathum hithāda sālu da kakaso, chili ordinance kahona. Chieina aja ithumwui Bible pāmipunam mathālāk eina pāmihaira, Matthew 28:19 li kapā atam tharan Jishu Khristana awui sākhangatabingli command kasā, mandate khami, nathum apuk apakvali vāda paokaphā shoklu, shitkasangabingli Vare Avāva, Vare Naomayara, Vare Manglā Katharawui ming singda ruihikmilu da kaso kahai chi ordinance na. Ithumli sālu da reikhameiya, authoritative sālāk kahaiya akhava akhana kahāng chi ordinance na. Chieina aja ithum Vareshibingna kakaso hi nganāda ithumna hi sādalei. Ithum aja ithumwui denomination Baptist bingna khi sākhala jiakha, Jishu Khristana kaso kahai chi kahāng nganāda ithum chi sāya. Kala ithum Jishu Khristali khuisanghaira kajiwui amachut sāda rukahik otsin hi ithum singkahai. Chieina rukahik hiva hina mareimana, kha khina reikhala jiakha Jishu Khristali iwui i morei kaphungana, Jishu Khristana iwui huikhami akhavana, a maningla katei maleimana da acknowledge sālaga, Jishu Khristali nawui mirinli, iwui mirinli huikhami akhava sākhavai nana invite sāda khuikasang china khare step na. Chi leikahai atam tharan, chi khuisang kahai atam tharan, i Jishu Khristali khuisanghaira kho, ara i Varewui naongarā ngasāhaira da ithumna kakhane step li water baptism hi ithumna hi singkakāna, hiva yaruili shākhi sākhavaina. Chiwui vang eina Baptist bingna khi shitsangkhala jiakha, rukahik hina huikhamili pangshap maleimana. Rukahik eina kazingram vāra, huikhami samphangra, pangshap maleimana. Kha hiya kahāng nganāda, kala hiva Varewui kakaso chi alungli kahāng nganāda ithum response kasāna. Chieina hithāda shitkasang huikhami chiva Varewui otna da hithāda shitkasang hili believers baptism da ithumna theilaga, aja ithumna sāda khalei hi shitkasangabingwui rukahik da ithumna thei. Denomination kachikathāva, example sāda The Church of Jesus Christ of the Latter Day Saint da Mormon dala kaho denomination hina kathākhala jiakha, thikahaibingwui vang ruihikmipai. Thikahaibing chi kahui samphangkhavai ruihikmipai da athumva hi practice sāi. Kala denomination kachikathāna makaphā kazang atam tharan kashamshok khavai da rukahik hi recommend sāi. Kha ithum chi practice masāmana. Khiwuivang khala jiakha ithum chikathā chi Bible li masamphangmana. Langmeida, Baptism wui kharin hi khikhala kaji atam tharan, baptism wui khamataiya kharinva identification na. Purpose of baptism is identification. Water baptism identifies the believer with the Godhead, that is the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ithumna tarali water baptism kasā atam tharan, Varivarali, ashee kathumli, chi Varivara Avāva, Anaomayara, Manglā Katharali ngashik haira, ringrum haira da theikhavai vang eina ithum hi rukhi singkakāna. Kala water baptism identifies the believer with Christ in his death, burial, and resurrection. Kala Khristawui kathi, awui kachifa, kala awui ringkashok chili ngasoda thirum haira, ngasoda chifarum haira, kala ngasoda ringshokrum haira da kachitheina. Baptism hi chang. Chieina, ithumna hi kapā atam tharan, ithumli arui hāngkahai thāda, baptized into Christ, baptized into his death, and buried with him in baptism. Kala resurrection. Hibing hina khi chitheikhala jiakha, Khristali ngasoda thikharum, Khristali ngasoda chifakharum, Khristali ngasoda ringkharum hi water baptism hina ithumli theingasaka. Why it is important for Christians to be baptized? Khiwuivang eina rukhi hiki Vareshibing vang darkar sāhaokhala kaji atam tharan, because John 3 wui 5 li khi hāngkhala jiakha, Jishu Khristana Nicodemus li ngahānkāda hithāda hānga. Kachangkhat eina ina nali kahāngna, kachikathāna tara eina kala manglā eina kapharā maningakha, Varewui wungramli mazangrarmara. Khiwuivang baptism darkar sākhala jiakha John 3 wui 5 chili clear sālāk eina. Tara eina, manglā eina maruihikakha kazing wungramli mazangrarmara. Kakhaneli Mark 16 wui 16 li, shitsangda ruikahai mi hili huimira, kha mashitkasanga mi chili khayonmira. Hi Varivarawui tuina. Langmeida, khiwuivang eina, why do we baptize? Jiakha Jesus model it. Jishu Khristana ithumli sāchitheikahaina. Matthew chapter 3 pākha, Jishu Khrista morei makaphungana. Kha morei kaphunga thāda ala ruihika. Ana sāchitheikahai chiwui vang, rukahik ot hi ithumla sāphalungra. Kakhaneli, Jesus commanded it or ordained it. Jishu Khristana hi sālu da ithumli kaso kahaina. Matthew 28 wui 19, 20 li hāngkahai thāda, "Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, teaching them to observe all that I have commanded you." Chiwui vang eina, okathui apam apukvali vālaga ruihikmilu. Tamchitheilu, phap katābing chili ruihikmilu. Varivara Avāva, Anaomayara, Manglā Katharawui ming singda ruihikmilu. Kala ina kaso kahai chi athumli mayonngasaklu da Jishu Khristana ithumli kaso kahai chiwui vang ithum sāda khaleina, kala thang hāngkahai thāda hiva sacrament na, kathara otsinna, Jishu Khristana ithumli sālu da kaso kahai khanina, ithumna aja chi mayonda khaleina. Number one is sacrament, hi baptism na, kakhaneli Lord's Supper, ithumna arum masingkare. Khani hi ithumli Jishu Khristana sālu da kaso kahai chiwui vang aja ithumna hiwui kakhalat hi mayonda khaleina. Kala mathangli baptism hi khiwui vang sākhala jiakha is an act of obedience. Jishu Khrista hiwui huikhami akhava sāhaira jiakha ana sālu kaji ithum sāphalungra. Chieina khuisang kahaiwui thili rimeikapta Jishuwui kahāng khanganāwui machut chiva khikhala jiakha ana sālu da kahāng, chiya ruihiklu da kahāng chi kasāna. Kala chimang maningmana, hiva is a public confession or testimony. Rukahik hiva yaruili shākhi kasāna. Ara i Khrista shimkhur sāhaira ko, i ara Khristawui shimkhur sāhaira kaji hi yaruili shākhi kasāna. And is union with Christ. Khristali ringkharumwui shākhi kasāna. Baptism hiva athang hāngkahai thāda Khristawui kachot kachāng kaphung, sit khamahui, awui kathi, kala awui kachifa, ringkashok chili, ithum chili sharuk khuikhangarum Kasāna, kala chiwui shākhi sāda, ringrumhaira kajiwui shākhi sāda baptism hi singkakāna. Mathāmeikap kaji example va, ithum ngalā shakazā atam tharan, ithumna khutup chi singlaga, mayarana ngalāvana, "With this ring I thee wed." Khutup hi eina, ini, ina nali ngakumhaira kajiwui shākhi sāda sangmida lei ko da sanga. Shākhi sāda sangkhami china ani ngakumhaira kaji chi shākhi kasāmei. Kha chiwui background li, ani seihā sālaga, leishi khangarok eina haophoklaga, day one eina haophoklaga, leishi rāmamanlaga, shimkhurli notify sālaga, chiwui thili shimkhurna shangnaoli, meiphungli hānglaga, chiwui thili church li approval khuilaga, approval khami chi alungli sharvana, Varivara anaomayara Manglā Katharawui ming singlaga, arui shakzā khamina. Chieina, khutup hina, ini ngakumhaira kaji chi, process hithāda rāsellaga ara kupsang servuda, sharvana, Varewui ming singlaga arui khami hai, cho, ara, na ipreiva sāhaira kaji hi khutup hina shākhi ko da sangkhami. I gahara ko da shākhi sāda sangkhami chithāda, rukahik hila, Vareshi sāhaira, rukahik hina khare maningla, kha manglāwui baptism, Jishu Khrista iwui khuikhami da theishingkhuida chi alungli hamsang kahai atam tharan, shākhi sāda rukahik otsin hi singkakāna. Chithāda sāda, faith unite to Christ, baptism symbolize the union. Chimang maningmana, rukahik hina, it signifies new name. New name, aming kathar, mingpho kathar ithumli samphang ngasaka. And what is that new name? Children of God. Varivarawui naongarāna kaji chi rukahik eina ithumli theingasaka. Kala rukahik kahai atam tharan, Galatians 3 wui 26, 29 li hāngkahai thāda, there is neither Jew nor Gentile, neither slave nor free, nor is there male and female, for you are all one in Christ Jesus. Ithum katonga hi background ngatei ngatei sālala, arui hili ithum Tangkhulnao mang maningmana, khangateila rākāda lei, hi khiwui vang khala jiakha, Jishu Khristawui alungli ithum ruikahai chi manga eina, Khristawui shimkhur, Khristawui naongarā ngasākahai chiwui vang eina, ithum shimkhur akha sāda, body of Christ, chi alungli ithum aja sāngarumda khaleina. Mingpho kathar samphang ngasaka. Not only that, new life. Mirin katharla samphang ngasaka. 2 Corinthians wui 5:17 li khi hāngkhala jiakha, "Therefore, if anyone is in Christ, the new creation has come, the old has gone, the new is here." Kachama mirin thuihaira, kathara mirin rāhaira. Kala baptism hina ithumli khi phaptāngasakhala jiakha, baptism kasā hina ithumli identity kathar mi. Paulna khi hāngluikhala jiakha Galatians 2:20 li, "I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me." I maningluimana, ara ringda khalei hi Khristawui vang kharingna kaji hi Paulna hithāda kahāng. China ithumli khi chitheikhala jiakha, Khristali zangkahai atam tharan, ruikahai atam tharan, ithumli identity kathar ithumli mi. Kala spiritual symbolism chiya khikhala jiakha, kathi. Ithum hi morei phunghaokada, ithum hi thiphalungra. I deserve death. I deserve the judgment of God. Morei kaphunga sāhaokada, chieina ithumna ruikhavaiwui baptismal pool li vākhanganing atam tharan, tarali ngachilāka. Tarali zangakha ithum khak masuipaimana, tarali kazang atam tharan, ithumwui mirin certainty maleimana, ngachee ngachamlāka. Chieina ithum tarali kazang atam tharan, hina khi shākhi sākhala jiakha kathi shākhi kasāna. Iya morei phunghaokada, Varivarawui bichar darkar sāya, iva thiphalungra kaji hi, Adam eina Eve na morei sākahai vang eina, awui naothot ithum saikora khaksui khangasām hi ithum shimli kathāda kākahaina. Chieina kathi darkar sāya. Hiya thiphalungra, kha Jishu Khristana awui church wui through eina khi hāngkhala jiakha mashunglāka. Na thiphalungra. Chiwui vang eina church li Jishu Khristana shichinlaga khi hāngkhala jiakha, mipā chili khi hāngkhala jiakha, iya thira. Baptism wui pool li vānganingda taruli kazang atam tharan khakasui, iya makasuipaimara, iya thira jiya mahāna. Kha i thihaisālala, Varivarāwui pangshap chili i shitsanga. I ringshokluira da, thira, taruli zangakha thira chi theiya, taruli zangakha kathiwui amahāna chi phaptāya, kha thālala zanga, khiwui vang? Varivarāna ringshokluira jihaokida awui mahut eina nganingda khaleiya, sharbahor singkāmida khaleiya administrator pāwuili shichinlaga Varivarāna khangmathotluira kaji hi awuili kachihān lei. Chiwui vang eina, ana kazang atam tharan, administrator na ali singmida khalei chi Varivarāwui yāpāng amahā sāda, chili shitkasangda, ana awui mirin chi free eina hamsanga. Hithāda pikasang chi, khikha khangachee maleila, ngākmida lei, ili mirin shirin khamiya leida shitkasangwui jalungli, ana chili blind faith leilaga hamsangda hithāda pizanga. Chieina administrator na ali khangshoklui. Varivarāwui ringshokluira kajiwui amahā sāda Varivarāna chithāda shichinmi. Kala resurrection, Romans 6:4-5 li hānghai thāda, ali thingarumhaokida, chifungarumhaokida, ringshokluira kajiwui shitkasang jalungli, ithum baptism hi singkakāna. Chieina, ara, who should be baptized? Thākha khipā rahikra khala? Khipā mameina rahikli qualified sākhala kaji atam tharan, Acts wui lairikli pākha, shitkasanga saikora chi, Jishu Khristawui paokaphā chi hāshoklaga, shitkasanga miphu saikora chi rahikwui vang qualified sāi. Every new believer is qualified for baptism. Chieina baptism hiva is a willing believer, is a voluntary. Namphu masāpaimana, na rarhaira, chieina baptism sāra da kharā atam tharan ina naongarābingli ngahāna. Na mashāna rahikra da kharākha, theishingkhuida, maningakha nashāva nashāvāna, ai na mi hākhaira. Rahikhaolu, nawui ngasotnao rahikhaokida da, nala rahikhaolu da hānglaga kharākhala china, kachungava avāvawui peer pressure zanglaga rai. Chieina ina athumna hānga, chi mamashungmana. Na khalattana theishingkakhui maleiakha rahik darkar masāmana. Da class khuimiakha lastly, Jishu Khrista hi nawui khami akhavana chi na mayāla? Na morei kaphungana, na khalatta kankhui kashapwui pangshap maleimana, meifuwui shongfa chili kathi shongfali zatdalei chi na mayāla? Ina athumli ngahāna, mayāi. Na khalatta makankhuishap, makankhuirarmana. Khipāna kanmishap? Jishu Khristana kanmishapa. Thākha na iwui akhavana da accept masāngai, sāngai. Khuikasang atam tharan, athumli kathara otsin hi singkakhamina. Now, how should baptism be done or conducted? Kathāda singkara kaji atam tharan, New Testament wui athishurda immerse in water. Tarali ngaphumra. Romans 6:33-4 li pākhayang atam tharan, thikharum, ringkharum, katonga hi Jishu Khristali ngarumlaga, Jishu Khristana ngarumserhaokida, kathilila, kachot kachāng kaphunglila, kachifulila, ringkashoklila ringngarumhaokida, ithum hila Jishu Khristali ngasoda rahikngarumpa tai. Thotchan pākhayang atam tharan Jishu Khristali Jordan kongli rahikmi. Jordan kongli khiwuivang rahikhala jiakha chili tara tarākha lei. Chiwuivang eina Jordan kongli rahikmi. Rahik atam tharan katonga ngaphum ngasaka. Khiwuivang khala jiakha hi kathiwui amahāna. Nali kachifa atam tharan, ili arama kachifa, ithumli kachifa atam tharan, tangkhai chifahailaga, tangkhai pullaga machifumana. Katonga cover sāi. Chithāda sāda, hila kathiwui amahā sāda shichinda leihaokida, Jishu Khristana awui kathiwui amahā sāda shichinda leihaokida, hi katonga ngaphumlaga rahik hi darkar sāi. Ithumna Bible li pākhayang atam tharan New Testament li John 3:28 li, baptism required plenty of water. Tara kachungkha khalei darkar sāi. John 3:23 li, John nala Salimwui ngalemli khalei Aenon li rahikmisai. Kaja apam chili tara tarākha leisai. John was also baptizing at Aenon near Salim, because water was plentiful there. Tara tarākha leisai. You don't need plentiful of water if you are simply sprinkling. You just need a jar. Thāda, hithāda chai mira jairakha kapnao khuilaga thāda chili rorkhuilaga chai mipai, tara kachungkha khalei darkar masāmana. Chiwui vang eina, Acts wui 8:38, 39 chilila pākhayang atam tharan, baptism requires going down into the water. Ethiopia wui eunuch, raimiwui akhavāma china, Jishu Khristawui paokaphā hi phapkatā atam tharan, Philipna tamchitheiда phapkatā atam tharan, ani hi zatlaga tara theihaowa. Chieina, ana ali khi hāngla jiakha, he commanded the chariot to stop. Sigui gari chi ngasāmlu. And they both went down into the water. Tarali zanga. Philip and eunuch, and he baptized him. That they went down into the water. Tarali zanga. Candidate bingli aya chiru hikmi atam tharan, atungli nganingngasaklaga ina tara hi thāda machaimimana. Ina first zanga, chiwui thili athumli tarali zangngasaklaga, hirangkha ngaphumhaira kaji atam tharan, ina athumli tuksingmilaga, athumli thāda katonga ngaphumngasakda ruihikmi. Chieina, Bible li pākhayang atam tharan, ngaphum khangasak, chaikhami pā maningla, heikharor pā maningla, kala ina thāda hiwui teomeikha study sākha, kaikhava thāda pamzang ngasaklaga sāda lei. Kha, kathi jairakhava, ithumli thāda machifumana. Ithumliva chipet haokada, chiwui pā china thāda ungtāmeithuida chi practice sāi. Kala tara eina, pālu kaji atam tharan, anina tara eina kashok tharan da sāngaida lei. Chaimiakhava tarali mashokpaimana, kha tarali zanglaga, zangaphamkhuilaga tara eina kashok atam tharan da hāngda lei. Hina kachitheiva, rukahikwui otsin hiva, tarali ngaphumlaga, kathiwui shākhi kasā china ungtāmeikapa kaji hi Bible li sangkahai katonga hi pālaga hina mashungmeikapa da shānkhui. Kala khanaowali, rukahik atam tharan, avāva, anaomayara, kala Manglā Katharawui picture hi rāshona. Khiwuivang khala jiakha, Matthew 28 wui 19 li hāngkahai thāda, paokaphā shoklu, tamchitheilu, phapkatā atam tharan, athumli Varivarā avāva, Varivarā anaomayara, Varivarā Manglā Kathara ming singlaga ruhikmilu da sanghaida khalei hi. Khiwuivang khala jiakha, rukahik atam tharan, Varivarāli ngakaolaga, ya Varivarā, hili shākhi sākida khalei katonga hi, kazingramli nawui ningyāng khaung ngasāngasakmilu, kazingramli nala approve sāmilu. Hili singkakā otsak saikora hi, nana ngashitsang kahai, nawui Naomayara Jishu Khristana ngashitsang kahai, huikhami alungli, ithumli nana sāngasak khangai, ana ringthei kahai katonga hi singkakida khaleina, leimamangli singkaki kaji maningmana. Chiwui vang eina, nashi kathumwui ming chaida singkāda khalei hi, nathumwui ningyāng khaung ngasāngasakmilu. Khiwuivang khala jiakha, Varivarā avāva, anaomayara Manglā Katharana kaso kahai chi alungli otsin hi singkakāna, nathumwui vangna, nawui vangna. Nana sālu da kaso chi kahāng nganāda kasāna, nawui vangna da. Ithumna Varivarāli ming chailaga, ithum mangna witness kasā maningla, kha Varivarā, nashi kathumna witness sāmilu da, ithum aming chi singming chailaga, ithum ruikhamina. Chieina rukahik atam tharan, ithum yaokahomana or church mission worker bingna, church membership hi pastor sāhaowa chieina anao hi automatically hiwui church member kasā maningmana. Kha hiva spiritual birth, manglāli pharākahaibingna church wui member kasāna. Phasāwui naothotbingna shimli kathāda church wui member masāpaimana. Kha Varivarāli Jishu Khrista hi huikhami akhavanta theishingkhui kahaiya mibing china hithāda khuikasangna. Kala hi manglāwui shimkhur ngasākahai atam tharan, mibing chili church li enroll sāmilaga, ara Varewui shimkhur ngasāhaokada, Varivarāna ithumli sāngasakngai chi alungli, Varivarāna ruikahaibing hili, cho, aruiwui otram khangathali na zangpaira. Na aruiwui member akha sāhaokada, na ot manga hi, arui hi sāhaolu da, ithum usher sāda lei, ithum choir member sāda lei, ithum apong ngatei ngateida, department society ngateida, ithum shuruk khuida khalei hi, hiwui vang einana. Maruihikranglakha, hikathāwui otsin hi machingkāpaimana. Baptist wui, ina teomeikha research sākhayang church wui preamble li jihaosa, khayang atam tharan, ot hi sākha jiakha, mipā hina otpam hili nganingkha jiakha, a ruihikahaiya mi ngasāphalungra kaji hi qualification akha sāda zangserlei. Jishu Khrista hi iwui huikhami akhavana da khuisanglaga, ruihikahaiya mi akha ngasāphalungra kaji hi qualification hi ot manga katongali hi samphangserra. Chieina hiva makasā masāpaimana. Chiwui vang eina, ithumwui church li hithāda membership ngarumkasang hi, ithum thāda sāphālaga, kala phap makatā naoshinaobingli ruikhami thāda ithum ruikhami pa maningla, kha Varivarāwui paokaphā chi hāshoklaga theishingkhui kahai atam tharan, a mashānala machuklaga, iwui mirin hi khiwui vang okthuilira, i khipā, ili khipāna sem, i kali vāra, thikahaina i kali vāra da katonga hi machukyanglaga, ithum hi Adam eina Eve li Varivarāna kasemna, mikumo ithumli Varivarāna kasemna, ngakaishikahai vang eina Varivarāna hithāda khonshikahaina. Ithum Varivarāli malatungakha, ithumva kathi meifali zatda khaleina. Shimānserra kaji hi tamkachithei atam tharan mipā china internalize sālaga, phaptālaga, khaluizālaga, yo, da thākha, iva Varivarāli makhuikasang masāpaimarala. Khiwui vangla jiakha Jishu Khristana, "I am the way, the truth, and the life." Apong chiva, mirin chiva khamashung chi ina, i maningla khipākha marāpaimana jihaokida, Jishu Khristali makhuikasang masāpaimana da ithum chi realize sālaga, Jishu Khristali come into my heart da Varivarāli khuikasang atam tharan, chili, chikathābingli ithum ruihikmiya, chikathābing china kazing wungram zangki kajina hi, aja ithum Baptist bingna shitsangda, ithum aja hithāda otsin hi singkāda khaleina. Chieina arui ngathor leikashiya member bingnala, ithum Vareshi sāda khalei hi, thāda sāpapa machila, rukei hi khiwui aman kasak theilaga, Prohowui phāzatwui aman kasak theilaga, Vareshi sāngasakngai, khiwui vangla jiakha hi Varivarāna kaso kahaina, hi chiwui vang eina ithumna hili sacrament, kathara otsin sharphorda, ithumna saklāk eina hi singda khaleina. Arui ithum Prohowui phāzat hi singkāra, chieina Prohowui phāzat singkakā atam tharan, hāngkahai katonga hila phaningunglaga, Corinthians li khi hāngla jiakha, Prohowui phāzat hili nathum phaptāshingkhuilaga singkālu. Chi maningakha sokhami mangasāla khonshat ngasāpaishina. Prohowui phāzat hili ning mangateila marāzangpaimana. Chiwui vang eina, hithāda kahāng eina, katharabingmangna Prohowui phāzat hi khuira kaji maningmana. Morei phungser haokada ithum hi masingkārangakha ithum Varivarāli ning ngateida seihā sāi. Varivarā, i qualified masāmana. Kha ili lumashanmilu da Varivarāli ning ngateilaga, ning kakharik chi alungli, thao masālākla rākazangpa maningla, kha ning kakharik chi alungli, ya, Varivarā, morei phunglala phungkhamataiya chi ilāka da, chikathāwui ning kakharik chi alungli ithumna kharā atam tharan Varivarāwui ningyāng khaung-lei. Kala maruihikrang kajibing, Varivarāli makhuikasangabing, Prohowui phāzatli sharuk makhuipaimana. Church wui under discipline li leida khaleibing, Prohowui phāzatli sharuk makhuipaimana. Chiwui vang eina Corinth wui lairikli, khuingayiya, makhuingayimana kaji ichichāna machuklaga khuilu. Nana na khipākhala na theiya, i khipākhala thei. Chiwui vang eina machuk kazaklaga khuilu da ithumli hāngkahai chi chiwui vang einana. Arui ngathorla shitkasanga katongali remind sādalei, maruihikrang kajibing makhuimilu. Jishu Khrista hi iwui huikhami akhavana da hamsangda maruihikrang kajibing makhuimilu. Church discipline leida khaleibing makhuimilu. Varivarāna lumashanmida kaphā atam thakta samphangkhavai sāsa. Chieina arui ithum Prohowui phāzat hi khuikhavai shong mai ngarei vāsa.